Дзырдон радтам знон, абон дӕр та кӕй фембӕлдзыстӕм бонырты сахатыл. Ӕххӕстӕй кӕнӕм. Уӕ бон хорз. Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Фарнон бадзурӕд. Цалдӕр хатты ацы студийы уазджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, рӕстӕджы цыдимӕ ныллӕгдӕр кӕны ахуырадмӕ тырнындзинад. Дзырдӕппарӕнтӕ кӕстӕртӕм хауынц фылдӕр. Фӕстаг мӕйты цауты фӕстӕ уыцы ныхӕстӕ ногӕй зынг фестадысты. Ӕмӕ куыннӕ, ӕрыгон удгоймаджы зондӕн фӕтасынӕй тынг тӕссаг у. Ууыл архайджытӕ дӕр бирӕ ис. Макӕн зӕгъӕг куы нӕ уа, уӕд та сӕ бон, уӕд та сӕ бон сӕры цъуппӕй акӕсын дӕр у. Уӕвгӕ, алкӕмӕн йӕ сӕр йӕ бар. Бахъуаджы рӕстӕгӕй батилын дӕр ӕмбӕлы, цӕмӕй кӕй бын фӕци, уыдон уырдыгӕй разгъӕлой. Ӕмӕ та мӕнӕ диссаг. Ахуыргондӕн уый тынг зын бакӕнын хъуыддаг у, ӕмӕ афтӕмӕй ӕхсӕнад дӕр цаудӕй цауддӕр кӕны. Ӕппӕт ацы дзуринӕгтӕ уын хӕссӕм абон уӕ размӕ. Кӕимӕ сыл аныхас кӕнын нӕ зӕрды ис, уыдон уын бацамондзыстӕм. Студимӕ нӕм саккаг кодтой Ногиры дыккӕгӕм скъолайы директор Хъӕцмӕзты Герман ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы директор Гӕззаты Валентинӕ. Афтӕ ма арӕх чи нӕ вӕййы, уыцы хъуыддаг дӕр уазджытӕ раст Мӕздӕгӕй. Сӕмбӕлдысты нӕм районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Стыр Ныхасы бынӕттон хайады разамонӕг Гуцъаты Фридон, йемӕ та ма ӕхсӕнадон архайӕг, уый дӕр Стыр Ныхасы районы хайады уӕнг Къомайты Таймураз. О, бон хорз! Ӕхсызгонӕй уыл ӕмбӕлӕм, гайддӕр ма нӕм саккаг кодтат. Ӕмӕ иугӕр ахуырады тыххӕй райдыдтам нӕ ныхас, уӕд Валентина, дӕуӕй мӕ райдайын фӕнды. Ёсы бар мӕм ӕрхаудис, ӕмӕ дӕм фыццаг фарсты бар дӕу ӕмӕ зӕгъын дӕу бафӕрсон. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, гӕнӕн ис ӕмӕ дӕм философон фарст дӕр фӕкӕса, гӕнӕн ис ӕмӕ йын йӕ дзуапп тынг ӕнцонӕй ссарай, фӕлӕ уӕддӕр ахуырад райсынӕй ӕмӕ сахуыр кӕнынӕй цы уӕлдай ис, цы сӕ хъауджыдӕр ис уыдонӕй? Уый цӕгӕдӕр философон фарст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу иннӕйӕ атонӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ тынг ӕнгом баст сты. Абон ӕвзаг ахуырад, хъомылад, уыдон тынг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕрӕдзиуыл ӕнгом баст сты, ӕмӕ дзы иу куы нӕ скуса, уӕд иннӕтӕ дӕр нал кусдзысты. Мах абон зын уавӕры стӕм. Мӕнӕ мах ирон адӕм гыццыл адӕм стӕм, ӕмӕ хъыгагӕн, нӕ сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытӕ иронау дзӕбӕх нал дзурынц. Ӕмӕ ахуырмӕ тырнынц, ахуырмӕ фӕндгӕ сӕ кӕны, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕххӕстгонд не рцӕуынц алы хатт сӕ фӕндтӕ. Ермана куы зӕгъӕм ныры рӕстӕджы, уӕд ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм ис, махмӕ мӕ бон у сӕрыстырӕй зӕгъын, фарон, ӕндӕраз фӕд-фӕдыл мӕ ахуыргӕнинаг, 46-ӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Сохиты лӕппу фыццаг бынат бацахста, уыдис ахӕм республикон конкурс ӕз ирон дӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм бинонтӕ, ахӕм сывӕллон цы хӕдзары хъомыл кӕны, уый уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, аргъ нӕй. Ахуырмӕ сӕ тынг фӕнды бирӕты, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ мын амӕй размӕ дӕр дзырдтам, хъыгагӕн, ӕхсӕнады фылдӕр уырыссагау дзурынц. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, программӕты дӕр ис ирон ӕвзаг, литературӕ. Хъуамӕ ахуырад куы райсой, гӕххӕтт сын куы раттынц, паддзахадон гӕххӕтт мӕнӕ скъола фӕцис, зӕгъгӕ, уӕд дзы ирон ӕвзаг фыццаг бынат ахсы, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Ӕмӕ сын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕ тынг райы мадӕлон ӕвзагмӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕхсӕнады ирон ӕвзагау гыццыл ирон ӕвзагыл гыццыл кӕй дзурынц сывӕллӕттӕ, уынджы нӕ хъусынц, ӕрмӕстдӕр фылдӕр скъолайы мӕ хӕдзары. Мӕ мӕны быцӕу кодтам ӕрдӕбон дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр иумӕ баст сты ацы фарстатӕ ахуырад, ӕвзаг, хъомылад, уыдон куы нӕ уой, уӕд махӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, сомбон нӕй. Валентина, афтӕ зӕгъыс, ахуырмӕ тырнынц, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг иронау хорз нӕ дзурынц, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ кӕд йӕ рахӕцӕн дӕр ёсы хъуыддагӕн уой мидӕг ис, ӕмӕ ёсы зонд кӕд фидар кӕны сывӕллӕтты сӕры дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджыты сӕры зонды дӕр, ома, дам, иронау мӕ ирон ӕвзагмӕ мӕ ных куы саразон, уӕд мын дарддӕр арӕнты сӕрты ахизыны бар уыйас дӕр нӕ уыдзӕн ӕмӕ баззайдзынӕн мӕнӕ Иры дзыхъхъы, Мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕнгӕфсон у. Уымӕн мӕ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, мӕнӕ ирон адӕмӕн нӕ культурӕйы разагъды лӕгтӕ, разагъды, уыдон иууылдӕр сты хӕхбӕстӕй, хъӕутӕ ӕрцыдысты ӕмӕ ма сӕм бакӕ куы сӕ ранымайӕм, уӕд иууылдӕр сты ахуыргӕндтӕ. Ӕмӕ стыр ном, стыр кад скодтой нӕ райгуырӕн Ирыстонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Алцыдӕр кӕнгӕ у бинонтӕй, алцыдӕр кӕнгӕ у скъолайӕ дӕр, ахуырадӕй дӕр, ӕхсӕнадӕй дӕр. Иууыл иумӕ куы нӕ уӕм ӕнгом баст кӕрӕдзиуыл, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕцуддзыстӕм. Мӕ зӕрдӕ та зӕгъын уый фӕнды, ӕмӕ ӕз йӕ бирӕ азты фӕкуыстон скъолайы кусынмӕ, ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕй мӕ зӕрдӕ у тынг разы, уымӕн ӕмӕ ссӕуын ын фӕнды сӕ ахуыр кӕнын. Кӕд мын фӕзӕгъынц ныры фӕсивӕд, ныры сывӕллӕттӕ, ӕз уыимӕ разы нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр сты тынг хорз, ӕрмӕст сӕ мах хъуамӕ аразӕм раст фӕндагыл, цӕмӕй раст хъомылад исой ӕмӕ сӕ зондахасты, сӕ зӕрдӕйы уа ирон ирондзинад, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Раздӕхӕм ныры дуджы цаутӕм нӕ. Мӕнӕ ацы низ куы рапарахат и ӕппӕт дунейыл дӕр, уӕд ахуыр кӕныны хъуыддаг раивта дистанцион ӕгъдаумӕ. Ӕмӕ бирӕ ныййарджытӕ сӕхи ауындзынмӕ ӕрцыдысты, нӕ нӕ вдӕлы, зӕгъгӕ, стӕй предметтӕй бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Куыд уӕм кӕсы, ёй раст у, цӕмӕй предметтӕ, зӕгъӕм, математикӕ, ерма мӕнӕ ӕрдззонынадтӕ, уырыссаг ӕвзаг, гуманитарон чи сты, уыдон ма адӕймагӕн бацамонӕн уыдзӕни ныййарӕгӕн. Фӕлӕ мӕнӕ иннӕ предметтӕ бафтау мӕ ахуыргӕн ныййарджытӕн зӕгъ, хъуамӕ зоной уыцы мӕ уыцы темӕтӕ сахуыр кӕной. Уый цас раст у? Валентина цалынмӕ дзуапп дӕттын нӕ райдыдта, уӕдмӕ мӕ фӕнды Люда мӕнӕ дӕ ныхӕстӕм ахуыр ныййарджытӕ дам сӕхи ауындзынмӕ ӕрцыдысты, зӕгъгӕ, иу худӕджы хабар мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, интернет апарахат и. Йӕ сывӕллӕттимӕ, дам, дистанцион ахуырады чи абадти, уыцы ныййарӕг, дам, бавдӕлд ӕмӕ, дам, фырдиссагӕй коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ ӕрхъуыды кодта. Йӕ сывӕллӕтты скъоламӕ цас тагъддӕр афӕндараст кӕна, уый тыххӕй, зӕгъгӕ, бахатыр кӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы зонӕм иу дӕр ацы цаутӕ, ацы низ. Мӕ санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ мах нӕ сывӕллӕтты иууылдӕр дистанцион ахуырмӕ, ахуырадмӕ раивтам. Дыууӕ мӕйы фӕкуыстам, ӕмӕ иунӕг хъаст дӕр нӕ уыдис махмӕ. 2000 скъола, 2000 сывӕллон ис ме скъолайы. Уӕдӕ иннӕ скъолаты дӕр, горӕты скъолатӕ йе тӕккӕ дзаг сты сывӕллӕттӕй. Ӕмӕ дзы кӕд уыдис исты хъаст, уӕддӕр кӕмӕндӕр техникон фӕрӕзтӕ нӕ амыдтой. Уымӕн ӕмӕ иу бинонты ӕртӕ цыппар сывӕллоны куы уа, уӕд алкӕй дӕр хъӕуы компьютер, алкӕй дӕр хъӕуы телефонмӕ, алкӕмӕн ахӕм мадзал фадат нӕ уыди. Ӕмӕ цыдысты-иу скъоламӕ, фыстой курдиӕттӕ ӕмӕ сын мах скъолайы хардзӕй лӕвӕрдтам уыцы техникӕ. Раст нӕ дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, не сразы уыдзынӕн демӕ, фӕлӕ махӕн ирон ӕвзагӕй дӕр, ирон литературӕйӕ дӕр уыцы уроктӕ кодтой. Ӕмӕ тынг зӕрдӕ аивӕй куыстой сывӕллӕттӕ. Мӕ ныхас ирон литературӕмӕ ирон ӕвзагыл нӕ цӕуы. Математикӕ, биологи, хими, уыцы хабӕрттыл дзурӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕхицӕн дӕнцӕгтӕ и. Ӕмӕ ӕрбадзурынмӕ фӕзӕгъынц, мын ай цы у, куыд ӕй бамбарын кӕнӕм сывӕллӕттӕн. Валентина, дӕ цӕстӕнгас дын бамбӕрстам, Таймураз, ды та, Герман, бахатыр кӕн, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕгӕр бирӕ уаргъвӕрд не рцыди ныййарджытыл, уый хорз у, ӕвзӕр у? Фыццагдӕр хъуыды хъуамӕ кӕнӕм ӕнӕниздзинады тыххӕй. Сывӕллӕтты арвыстой дистанцион ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй ӕнӕниз уой. Уымӕн ӕмӕ скъолайы иу дӕр куы уыдаиккам, иу дзы фӕрынчын и, иннӕты дӕр фӕрынчын кодтаид. Уӕд бирӕ ӕвзӕрдӕр уыдаид. Зын уыди, бирӕ ныййарджытӕн кӕмдӕр хъаст нӕ кодтой, кӕмдӕр хъаст кодтой, фӕлӕ куыддӕрты рсабыр стӕм, бамбӕрстам кӕрӕдзи. Зын у. Математикӕ, хими, афтид уыдон зын нӕ уыдысты, фӕлӕ цы платформӕтӕ и, ахуыргӕнӕн платформӕтӕ, уый йӕ класс, иннӕтӕ дӕр Яндекс. Ру, иуылдӕр ис ахӕм темӕтӕ, ахӕм уроктӕ, кӕцыты хорз ӕмбарын кӕнынц. Алцыдӕр дзы куы ницы, математикӕйы дӕр куы ницы ӕмбарай, уымӕ куы бакӕсай, уӕд ӕй бамбардзынӕ. Ӕнцон уыдысты. Ӕрмӕстдӕр хъуыдис ӕрбадын сывӕллонимӕ, байхъусын ӕмӕ йын ӕй ногӕй радзурын. Зын нӕ уыдис. Люда, ӕз ма хъуыды кӕнын уыцы рӕстӕджытӕ ӕмӕ мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм дистанцион ахуырад, зӕгъгӕ, бирӕ ныййарджытӕ мӕнӕн дӕр ис дӕнцӕгтӕ, дзырдтой мӕм ме мбӕлттӕ, мӕ зонгӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Суанг ма сӕм компьютертӕ кӕмӕ нӕ уыди, уыдон телефонтӕ агуырдтой, цӕмӕй, дам, интернеты фӕрцы нын бастдзинад уа, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ удисынмӕ ӕрцӕгӕй дӕр ӕрцыдысты. Нӕй нӕм телефонтӕ, цы акӕнӕм, куыд акӕнӕм, ӕмӕ зынг сын Бирӕ сывӕллӕтты цы хӕдзӕртты уыдис, уыцы проблемӕ уыцы ран уыдис. Науид та мӕн раз загъта, уымӕн ӕмӕ... Цы зӕгъинаг дӕ, Валентина, иу телефоныл хыл кодтой ӕви? Нӕ, о, нӕ сын фаг кодта, техникон фӕрӕзтӕ сын нӕ фаг кодтой. Махӕн рӕстӕг уыдис, расписание куыд уыдис, скъолайы расписание. расписание, уроктӕ афтӕ фӕд-фӕдыл цыдысты. Ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы хъуамӕ фӕндзӕм къласы ахуырдзау дӕр, фарӕстӕм къласы ахуырдзау дӕр пайда хъуамӕ кодтаиккой уыцы иу рӕстӕджы ӕмӕ сын фадат нӕ уыди. Фӕлӕ скъолатӕ иууылдӕр уыцы техникон фӕрӕзтӕ куыд амыдтой, афтӕ сӕ загътой, радтой иууылдӕр ныййарджытӕн. Мӕн цы зӕгъын фӕнды, ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр ӕмбарын кодтой ног темӕтӕ. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр сын хӕдзармӕ куыст нӕ лӕвӕрдтой, мӕнӕ иу бакӕсут, фӕлӕ сын ӕмбарын кодтой темӕтӕ, ӕмӕ-иу фарста кӕмӕ уыди, чи нӕ бамбӕрста ног темӕ, уыдон-иу афтӕ уыдис бирӕтӕн, ӕмӕ-иу телефонӕй дзырдтой ахуыргӕнӕгмӕ, ӕмӕ сын телефон иугай алкӕмӕ дӕр ӕмбарын кодта ног темӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ куыд зӕгъӕм, интернеты уыдис цӕттӕ уроктӕ. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы платформӕты кой ракодта, уыцы платформӕты иууылдӕр сывӕллӕттӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр бадтысты ӕмӕ цыдӕриддӕр ногдзинадӕй уыдис, уыдонӕй пайда кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон нӕ сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх фесты цыппӕрӕм ахуыры хай, уымӕн ӕмӕ куыд ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, афтӕ дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой. Иуырдыгӕй уый у стыр фӕрӕз скъоладзаутӕн, уымӕн рӕстӕг афтӕ домы, ӕмӕ цӕмӕй техникон ног фӕрӕзтӕй пайда кӕной иууылдӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, классикӕйӕ ницӕмӕ ис баивӕн. Ахуыргӕнӕг куыд амоны къласы, ӕмӕ сывӕллоны цӕстытӕм куы нӕ бакӕса, ӕмӕ йӕ уже йӕ цӕстӕнгасы дӕр бӕрӕг вӕййы, бамбӕрста йӕ сывӕллон ӕви нӕ бамбӕрста, уый ницӕмӕ ис баивӕн. Стӕй Валентина, кӕм хъӕуы, уым ма хъӕлӕсыуаг дӕр куы нӕ фӕбӕрзонддӕр кӕна. Хъӕлӕсыуагӕй дӕр ӕй амоны, цӕстӕнгасӕй дӕр ӕй амоны. Сывӕллонмӕ куы бакӕса, уӕд ӕй сывӕллон уже бамбары, уайдзӕф мын кӕны мӕ йӕхи рарӕвдз кӕны мӕ лӕмбынӕгӕй дӕр фӕхъусы ахуыргӕнӕгмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын дзы уыдис фыццаг къуырийы, фыццаг бонты. Фӕлӕ фӕстагмӕ фӕцалх сты сывӕллӕттӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ахуыргӕнджытӕм, уымӕн уый зӕгъын фӕнды, абон ахуыргӕнджытӕн стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ уыдон цы куыст бакодтой, уыдис-иу афтӕмӕй 11 сахаты ӕхсӕвы дӕр-иу сывӕллӕттӕ сӕ хӕдзары куыстытӕ-иу сцӕттӕ кодтой ӕмӕ-иу сӕ ахуыргӕнӕгмӕ телефонӕй, мӕнӕ WhatsApp кӕй хонынц, уымӕ-иу сӕ баппӕрстой. Ӕмӕ ахӕм ахуыргӕнӕг нӕ уыди, уыцы куыстытӕ чи нӕ бӕрӕг кодта ӕмӕ сын бӕрӕггӕнӕнтӕ чи нӕ вӕрдта. Федтат ӕртӕ изӕры 11 сахатмӕ, нӕ? Изӕры, Ома афтӕ уайы мӕ сывӕллӕттӕ бон изӕрмӕ кӕнынц ахуыр. Ну, бамбарын ӕй кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ хӕдзары цалдӕр сывӕллоны куы уа, цалдӕр сывӕллоны куы вӕййы хӕдзары, уӕд зын у иумӕ ахуыр кӕнын. Ома, раст мӕ бамбарут, нӕ афтӕ зӕгъын, мӕнӕ ӕвзӕр у, ӕвзӕр бакуыстат, ног уавӕртӕ сты, ног цау ныл ӕрцыди, дунейы фӕлтӕрддзинад нӕй уыимӕ тох кӕныны, ӕмӕ алчидӕр куыд йӕ бон у, афтӕ кусына. Ӕмӕ нӕ фӕнды тӕккӕ ууыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй цы къуылымпыдзинӕдтӕ сывзӕрын кодта, уыдоныл дарддӕр куыст куыд цӕудзӕни. Цы цӕлхдуртӕ нын ӕрӕвӕрдта нӕ размӕ коронавирус, уыдоны сӕрты куыд хиздзыстӕм. Мӕ Фридон ӕмӕ Таймураз, сымах ахуыргӕнджытӕ не стут, ахуыр кӕныны хъуыддагмӕ бар нӕ дарут, фӕлӕ гӕнӕнимӕ уӕ хӕдзӕртты ахуырдзаутӕ ис. Ис нӕ уыдына. Цы, цы уыдтат ер ахуыргӕнгӕйӕ, мӕнӕ ацы аз ныл куыд аци, куыд фӕци, цы уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕнӕ ер ахуыр кӕныны процессы? Ома уый тыххӕй нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ кӕмӕндӕр мӕнӕ фидистӕ бакӕнӕм, нӕ уый цы къуылымпыдзинӕдтӕ, уыдон раиртасӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ дарддӕр взӕр уыдзӕни хабар. Уый тыххӕй сывӕллӕттӕ бадынц, хыл кӕнынц, кӕрӕдзи баид кӕнынц, кӕрӕдзи мыз бафӕрсынӕй бафӕрсынц, стӕй сӕ мадимӕ хыл кӕнынц. Ну, хъӕлӕба, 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 хъӕлӕба. Уый сараз, уый сараз, уый сарӕзтай, о, стӕй уый сарӕзтай, о. Стӕй афтӕ нӕ сарӕзтай, стӕй дыккаг хатт сарӕзт. Нӕ йӕ уынын, ахӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ дыууадӕс сахатмӕ. О, мӕ дыууадӕс сахатмӕ. Мӕ лӕг куы рбацӕуа кӕнӕ хормагу кӕнӕ мӕ адонмӕ хъусынмӕ чи бары? Нырма уыд иу ахӕм фарст. Ӕппӕт уыцы уавӕрты цӕргӕйӕ, сывӕллӕттӕ ахуыргӕнгӕйӕ, ахуыра сывӕллонмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрдзӕни ахуыр кӕныны хъуыддагмӕ? Валентина, Герман, дӕу уал бафӕрсӕм, ды ӕрыгондӕр. Ну, скъола мӕнӕ ӕрӕджиау дӕр фӕдӕ. Хорз ма хъуыды кӕндзынӕ ныр? Куы ркӕсӕм, уӕд скъолайы куы уыдаиккой, уӕд бирӕ хуыздӕр уыдаид. Сахуыр дӕр, ӕмбаргӕ дӕр хорз бакодтаиккой. Фӕлӕ уавӕртӕ афтӕ сты, зын у, ӕмӕ гыццыл бабыхсын хъӕуы ӕмӕ бафӕразын. Нӕй, о, дистанционный ахуыр, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ баивдзӕнис традиционный ахуыр. Йӕ ахуыр дӕр гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, къуылымпы кӕндзӕни дистанционныйы. Фӕлӕ скъоламӕ фӕззӕджы кӕд рацӕуӕм скъоламӕ, уӕд цы, цы нӕ бамбӕрстой, уый ногӕй дыууӕ къуыри нӕ, дыууӕ къуыри уыдзӕнис, цӕмӕй цы нӕ рацыдысты, цы нӕ бамбӕрстой, уый ногӕй ахуыр кӕндзысты. Ӕмӕ тӕссаг нӕ уыдзӕни, ныййарджытӕ фӕзӕгъынц, нӕ, нӕ бамбӕрстой уыцы темӕ, уый нӕ бам... Фӕззӕджы цы нӕ бамбӕрстой, дыууӕ, дыууӕ ӕви ӕртӕ къуыри уыдзысты, кӕцыйы ахуыр кӕндзыстӕм, цы нӕ фестӕм ахуыр, уый. Люда, иугӕр мӕнӕ нӕ ныхас уыцы низы алыварс зилдух кӕны, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй Таймураз афтӕ ма зӕгъа, мӕнӕ йӕ ферох кодтам, мӕн зӕрдӕмӕ фӕхуда. Таймураз, махмӕ ӕцӕгӕйдӕр ацы студимӕ комкоммӕ эфирмӕ уӕлдайдӕр Мӕздӕгӕй тынг арӕх уазджытӕ нӕ сӕмбӕлы. Ӕмӕ ныронг цы ныхӕстӕ фӕкодтам, уыдон дӕр куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ хохрӕбын Ирыстоныл фылдӕр, фылдӕр йемӕ баст уыдысты. Авналӕм ныр быдыры районмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Мӕздӕджы районы ныртӕккӕ рынчынтимӕ уавӕр куыд у? Ну, хъыгагӕн, Мӕздӕджы дӕр фӕзындис, мах хъӕуы дӕр фӕзынди уже уыцы низ уый. Бирӕтӕ нӕ не уӕндысты ацы низ уый. Мӕнӕ кӕд хъуыды кӕнут, Дзӕуджыхъӕуы дӕр мӕнӕ уыцы куы ссыдис быцӕугонд хицауадимӕ, уӕд махӕн Мӕздӕджы дӕр тынг хъыг уыди уыцы хабӕрттӕ. Ирыстоны фӕсивӕд кӕй разысты мӕ кӕй нӕ бамбӕрстой хицауад дӕр мӕ хистӕртӕ дӕр, уый махӕн тынг хъыг уыдис Мӕздӕджы. Мӕздӕгӕй дзы афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ дзы ничи уыди ацы ран. Ӕз кӕй зонын, мӕнӕ мах хъӕуӕй ничи уыдис, нӕ ацы быцӕутӕ Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ иу раст уыдис, Мӕздӕгӕй дзы кӕй ничи уыди, уый. Фӕлӕ дзы фӕзындис, мӕ зын у, гайтар мӕ уже ӕмбарын байдтой ӕрӕгмӕ, фӕлӕ райдтой ӕмбарын, фӕлӕ хъахъхъӕнын хъӕуы кӕрӕдзи. Дӕхи бахъахъхъӕн, мӕ дӕхи куы бахъахъхъӕнай, уӕд дӕ кӕстӕрты дӕр бахъахъхъӕндзынӕ, дӕхиуӕтты дӕр бахъахъхъӕндзынӕ, иуыл кусын хъӕуы. Таймураз, хынцфарст, дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ уыдоны ӕхсӕн ӕмӕ кӕй нӕ уырныдта уыцы низ? О, уырныдтӕн, нӕ сӕ уырныдта. Дӕхи та? Мӕхи уырныдта ӕмӕ сын загътон, байхъусут, сымах раст не стут, акӕсут ма уӕлӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къори сызмӕлдис, мӕ битары фырт дӕр иу кусы мӕ адӕм бахъахъхъӕна, йӕхи усӕн ус агуры. Дӕ хӕдзары бад, дӕхи бахъахъхъӕн мӕ дӕ кӕстӕр бахъахъхъӕн, дӕхиуӕтты дӕхи бинонты бахъахъхъӕна. Иумӕ ӕвзӕр ис ис. Мӕ ӕрдӕбоны уыцы ахуырад дзурӕм, мӕ мын ӕхсызгон у, мӕнӕ дыууӕ директоры тынг хорз архайынц, фӕнды сӕ сӕ сывӕллӕтты бахъомыл кӕной, уый. Фӕлӕ фыццаг раздӕр куыд уыдис, хистӕртӕй уыди бабатӕ мӕ нанатӕ, мӕ ныййарджытӕн дӕр-иу гыццыл ӕнцондӕр уыди, фӕлӕ тӕккӕ бабатимӕ нанатимӕ цӕрын сӕ нал фӕнды. Ӕмӕ тыхсынц, уӕдӕ мӕ тӕккӕ бабатӕ мӕ нанатӕ цы уариккой, уӕд ныййарджытӕ уӕгъддӕр нӕ уаиккой. Мӕ иуыл дӕр ахъуыды фӕкӕнын хъӕуы. Хъуамӕ гыццыл адӕймаг ахъуыды кӕна, гыццыл сомбон мӕ ахӕм бон дӕр ӕцӕг искуы уыдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ баба мӕ мӕ нанайыл бахӕцын хъӕуы мӕ мӕ дӕхицӕн дӕр фенцондӕр уа. Люда, Таймураз та мын иу худӕджы хабар хъуыды кӕнын кодта, фӕлӕ уый хӕстӕй дзургӕ нӕу, фӕлӕ, дам, йӕ цоты цот бабатӕ ӕмӕ нанаты сахуыр кодтой, зӕгъгӕ, иронау дзурын, ӕмӕ, дам, нырӕй фӕстӕмӕ дзурынц, писокмӕ ма бацу, зӕгъгӕ. Нӕ? Фӕлӕ, Таймураз, фӕстӕмӕ раздӕхӕм нӕ ныхасмӕ, ӕмӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, нӕ уырныдта, зӕгъгӕ, адӕмы, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, гъом ис цавӕрдӕр ирон адӕймаджы миниуджытӕ, стыр зӕрдӕдзинад. Фӕлӕ Мӕздӕджы районы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, мӕнӕ иннӕ, нӕ иннӕ районтӕ куы райсӕм, уыдонимӕ баргӕ. Ӕмӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ уӕгъдцӕстӕй кастысты. Ну, Ӕви уыдон сӕхи хъахъхъӕнынмӕ сӕрӕндӕр сты? Фридон ныхас хицауы хицауы хӕдивӕг Мӕздӕджы чи цӕры, цы адӕм адӕмыхатты цӕрынц, кӕрӕдзимӕ хорз цӕрынц рӕстӕгӕй. Кӕрӕдзимӕ тынг кӕрӕдзимӕ хъыгзӕрдӕ дӕр бацӕуынц, циндзинад дӕр кӕрӕдзийы балӕууынц. Ӕмӕ уый стыр хорзӕх у, фӕлӕ низы рӕстӕг та. Фӕлӕ ацы низы хабар дӕр иухуызон уӕлдай нӕу. Ӕз дын афтӕ зӕгъдзынӕн бахатыр кӕн, фӕлӕ ирӕттӕ фылдӕр бауырныдта, чем иннӕтӕ. Афтӕ дӕр ма. Афтӕ дӕр, о. Стӕй уырыс, уырыс та, уырыс та хуыздӕр базысты ацы хъуыддагмӕ. Уырыс лӕмбынӕгдӕр базысты. Мой куыд, куыд уома? Хуыздӕр бацыдысты уый цы нысан? Ома лӕмбынӕгдӕр базысты ӕмӕ сӕхи хъахъхъӕнынмӕ хуыздӕр бацӕттӕ кодтой сӕхи. Маскӕтӕ дарынмӕ? Маскӕтӕ дӕр, стӕй дӕр къаддӕр цыдысты цӕхӕрадоны кусгӕйӕ. Мах хъӕуы мӕ урсаг хъӕуы хсӕн 102 метры. Мах хъӕуы уый цы хоныс? Новогеоргиевская. Ага. О. Куыд ӕмбарӕм афтӕ? Веселовская сельская администрация, урсагау. Мӕ не хсӕн 102 метры ӕддӕмӕ нӕй. Мӕ афтӕ кӕсӕм, змӕлынц ӕрыгстӕй. Ӕртӕккӕ сӕ хъыгагӕн ӕрӕгмӕ бауырныдта, фӕлӕ сӕ бауырныдта бирӕты. Фӕлӕ уӕддӕр иннӕ районтӕм махмӕ тынг къаддӕр и. Махмӕ уӕддӕр махмӕ? Сӕдӕйттӕмӕ не сты. Се мбис... Ӕгас районы? Ӕгас районы, о. Мӕ йе мбисӕй фылдӕр сты хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ ам горӕты дӕр чидӕртӕ хуыссынц, фӕлӕ сӕ хъуыддаг хорз у. Афтӕ ӕвзӕр не сты. Се дзы ничи амарди нырма. Уыцы Мӕнӕ уӕддӕр адӕм сӕхиуыл кусынц, сӕхиуыл хъахъхъӕнынц. Афтӕ нӕ, нӕ тымбыл кӕнынц. Стӕй, ну, уырны сӕ ӕмӕ ӕмбарынц, хъусынц адӕммӕ, хъусынц телеуынадмӕ, хъусынц радиомӕ, хъусынц. Стӕй нӕм махмӕ дӕр хъусынц, мах дӕр сын дзурӕм, уӕхи бахъахъхъӕнут. Мах дзы ницы агурӕм, ӕз дӕр мӕхи хъахъхъӕнын. Салам дӕр кӕм нӕ хъӕуы, дӕттын нӕ хъӕуы, иу дӕсӕй ма тымбыл кӕнут, фынддӕсӕй ма тымбыл кӕнут, уӕхи бахъахъхъӕнут. Фылдӕр афтӕ хъӕуы, тӕккӕ ахӕм домӕнтӕй, афтӕ у, рӕстӕг афтӕ, дугъ афтӕ ӕркодта мӕ. Нӕ бон цы у махӕн, чи ӕрхъуыды кодта, уыцы уый хуыздӕр зоны, кӕд хъуамӕ фӕуа. Кӕддӕр хъуамӕ фӕуа ацы хабар, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нын, фӕлӕ ууыл кусын хъӕуы ӕмӕ тагъддӕр кӕй фӕуа, мах нӕхӕдӕг ыл хъуамӕ бакусӕм. Фридон, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ды ма дӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг дӕр. О, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зондзынӕ, цы уыдысты администрацийы фыццаградон къахдзӕфтӕ, цӕмӕй уыцы низ ӕцӕгӕйдӕр ма апарахат уа ӕмӕ кӕд абон сӕ сты, уӕд цӕмӕй Хуыцау бахизӕд мин, цӕмӕй ма бауой. Районы сӕргълӕууӕг чи, уый дӕр рахызт йӕхи ныффыста Инстаграмӕй адӕмӕн загъта, бахъахъхъӕнут уӕхи, иу курынмӕ уӕхи бахъахъхъӕнут. Искӕмӕн кӕд уӕ ома хцайы фӕрӕзтӕ гыццыл сты, нӕм фаг кӕны хца, хӕринаг, уӕд табуафси, ис нӕм телефон. Мӕ дзурут, горячий лини кӕй хонынц. Уыдис уыцы ххуыс. Алыхатт штаб нӕм уыди, дыууӕ штабы. Мах дӕр уым уыдыстӕм. Уыдис ӕмӕ нал и? Ис, ерен дӕр, ис, ерен дӕр хос кӕнӕм. Ласынц, тӕккӕ дӕр ласынц. О, тӕккӕ дӕр мӕнӕ алы хъӕу дӕр. Дӕ дӕнцӕгӕн мӕнӕ дзырдта сылгоймаг машинӕйы мӕнӕ сӕ хъӕуӕй. Нызӕн ӕндӕрӕй базыдтон мӕ дзуры. Йӕ хъӕлӕсӕй базыдтон. Мӕ йӕ хъӕлӕсӕй базыдтон мӕ дзуры, куыд бакӕнӕм, цы бакӕнӕм, зӕгъын. Магазинмӕ нӕм бар ис рахизын. Бар дын и рахиз, маскӕ бакӕн, дӕ къухтӕ ныхс, сылгоймаг, зӕронд сылгоймаг. Рахиз дуканимӕ, балхӕн, цы дӕ хъӕуы, уыимӕ фӕстӕмӕ дӕ хӕдзармӕ бацу. Кӕд, кӕд, кӕд дӕ бон нӕу, мах дӕм ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ дын алцыппӕт ӕрбакӕндзыстӕм. Уый дӕр ма дӕ бон у. Тӕккӕ дын зӕгъын, 15 минутмӕ лӕппутӕ ӕрбауадздзысты. В общем, нӕ куыст уымӕ тынг, тынг арӕхсынц. Ахӕм адӕм нӕм бирӕ и. Мӕздӕг фесгуыхтысты. Стӕй ма бахатыр кӕн, Федон. Мӕнӕ махмӕ афтӕ зонын ахӕмтӕ цалдӕр бинонтимӕ. Телефонӕй бадзырдтой, ма мӕнӕ бӕрцмӕ мыл уӕлмыл мӕ азы цӕуы пенсионер дӕн, тӕмӕ мын цӕуын нӕй, уый тыххӕй мӕ ацы низы тыххы ныхмӕ. Стӕй гыццыл гыццыл хъуыдгарды йафынмӕ мын кӕд бобом исты бахуыз, мӕ йын сӕ тӕккӕ хӕдзармӕ баласынц картоф иу цалдӕр килограммы, сӕкӕр, макарон федтой, ну, цаг цы хъӕуы, ахӕм ӕддӕйын хуыз бакӕнынц лӕвар. Мӕхӕдӕг ахӕм хӕдзӕртты зонын, кӕдӕм баластой ахӕмтӕ. Мӕ зӕгъӕм, карджын адӕмы хостӕ дӕр фӕхъӕуы уыдонӕй та? Ну, уыдон дӕр баласынц. Мӕхӕдӕг зонын. О, баласынц. Фӕлӕ мӕнӕ... Иу минмӕ бӕрц, бахатыр кӕнтӕ, иу мин бӕрц адӕмӕн баххуыс кодтой списоктӕм гӕсгӕ. Иу мин бӕрц. Алы хъӕу дӕр, иу хъӕу дӕр нӕ ныууагътам, иу хъӕу дӕр. Сбонг уӕлӕ Хуры хъӕуы дӕр. Уыдонӕн дӕр алы хъӕу Хуры хъӕу сӕ тыххӕй ма дарддӕр у, се ппӕт дарддӕр уый тыххӕй зӕгъын. Науйасы низ рабӕрӕг кодта не хсӕнады уӕнгтӕ кӕрӕдзиуыл кӕй хӕцыдысты, уымӕн ӕмӕ ахӕм бархионтӕ Мӕздӕджы районы дӕр, ӕппӕт районты дӕр Дзӕуджыхъӕуы дӕр сты. Фӕсивӕд уӕлдайдӕр сӕхи тынг хъазуатонӕй равдыстой. Дарддӕр ацы темӕйыл аныхас кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ телеуынынады куысты фӕткӕфт амоны Люда ӕмӕ иу-дыууӕ-ӕртӕ минуты рекламӕ ӕнӕбакӕсгӕ нӕй. Бафӕразут уыцы минуттӕн ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр у ахуырад, коронавирус, йӕ фӕстиуджытӕ. Люда, иугӕр нӕ ныхас, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй дарддӕр кӕнӕм, уӕд цалынмӕ нӕ рекламӕмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ ацы чысыл быцӕу адӕм дӕр куы базониккой, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ Таймураз, ды афтӕ зӕгъыс, зӕгъгӕ, дам, сывӕллӕтты скъолатӕй рарвыстой, фӕлӕ сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ уӕддӕр хъуыдис сӕ уынгмӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд куыд ӕмбаргӕ у, зӕгъӕм, президент цы бонтӕ расидт, ома уӕ хӕдзӕртты бадут, зӕгъгӕ, дыууӕ мӕйӕ дӕр фылдӕр. Кӕдӕм-иу рацыдысты сӕ мадӕлтӕ ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕ? Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын хъуыдис, мӕ сӕ ну, скъолатӕй О, скъола йӕм сӕмбӕлди, уый бакодта. Фӕлӕ ахӕм бинонтӕ ис, мӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд кусгӕ кӕнынц, нӕ? Ис госслужащий усагав не зӕгъон, на? Госслужащий. Мӕн кус, мӕн кусгӕ у. Фыдӕн дӕр кусгӕ у. Мӕ уыдон иугӕйтты. Мӕ сывӕллӕттӕ свой. Ӕмӕ ӕмткӕй рӕзгӕ бинонтӕ фылдӕр сты, алы ран дӕр сты, сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ сты, сӕдӕгӕйттӕ. Уымӕй ахӕм бинонтӕ вӕййы нӕ, мӕ сын ничи, мад мӕ фыд, мӕ сывӕллон, дыууӕ сывӕллоны, ӕртӕ сывӕллоны. Мӕ сывӕллӕттӕ хӕдзары сты, скъоладзаутӕ сты, йе та сты сывӕллон рӕвдауӕндоны чи цы, ахӕмтӕ дӕр, ну, гыццыл сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ сын кусгӕ сты мадмӕ фыдӕн. Мӕ уыдон та уыдысты ӕцӕг баластой сӕ куы йӕ бабамӕ, йӕ та нанамӕ. Ахӕмтӕ уыди. Мӕнӕн мӕ сыхӕгтӕ дӕнцӕгӕн нӕ радзурӕд ды кӕй Молодой комкоммӕ освобождается же горшагау. Суӕгъдӕй кӕн, мӕ йын йӕ мызд фид. Ныхас дӕр афтӕ уыди, мӕ гӕсгӕ. Ну, уый мӕнӕ махмӕ дӕр куыста афтӕ уыди. Йӕ бон чидӕртӕ дзы кӕйдӕрты дзы суӕгъд кодтой куыстӕй. Нӕхи кой кӕнӕм, нӕхи Таймураз. Махӕй дӕр бирӕтӕ уыдысты уӕгъд. Куысты чи лӕууы, уыдон иууылдӕр уыдысты уӕгъдгонд. Зонут ӕй уӕхӕдӕг, чидӕр цыдис йӕ куыстмӕ, чидӕр та бадт йӕ хӕдзары йӕ цотимӕ. Уыцы нӕмӕнг уыцы проблемӕ уыдис. Фӕлӕ ӕз уый зӕгъынмӕ хъавын, уӕддӕр мах бацархайдтам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕнӕ ахуыр ма баззайой. Уый ӕппӕтвазыгджындӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдис ахӕм сывӕллӕттӕ, ды разӕгъыс, ӕмӕ йӕ мад, йӕ фыд уыцы рӕстӕджы нӕ уыдысты. Мӕ ма мын иу хатт зӕгъын, ахуыргӕнджытӕ уӕддӕр семӕ бастдзинад уыди сывӕллӕттимӕ ӕмӕ кӕм телефонӕй дзырдтой, кӕм мын стационарон телефон кӕй хонынц, кӕм WhatsApp-ӕй телефонӕй, кӕм интернетӕй, фӕлӕ иунӕг сывӕллон дӕр ахӕм нӕ баззадис, ӕмӕ ома скъолайӕ фӕиуфарс уа. Ноджы ма ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕрстой бинонты уавӕр, ӕртӕ сывӕллоны, цыппар сывӕллоны ӕмӕ расписанимӕ дӕр нал кастысты урокты фӕткӕвӕрдмӕ. Фӕлӕ-иу сывӕллонӕн йӕ бон куыд уыди, мӕм сахуыр кодта йӕ урок, ӕмӕ дзуапп ма радта мӕ ахуыргӕнӕг ма байхъуса не дзуапп уый гӕнӕн нӕ уыди. Фыстой-иу сӕхӕдӕг сӕ видеотӕ, мӕ сӕ рвыстой ахуыргӕнджытӕм, кӕнӕ дзургӕйӕ, телефонӕй. Иу хатт ма зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ, о, ацы зын фарст уыдис нӕ разы вӕрд, фӕлӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах хорзыл бакуыстам ӕмӕ абон уый зӕгъынмӕ хъавын, ахуыр аз фӕцис, мӕ ахӕм сывӕллонӕй дыккаг аз кӕй ныууагътой. Мӕнӕ мӕ коллегӕ загъта ӕрдӕбон, ӕцӕгӕйдӕр ис ахӕм темӕтӕ, кӕцытӕ сывӕллӕттӕ нӕ сӕ нӕ сыл рӕстӕг нын нӕ радта ахӕм фадат ӕмӕ сӕ нӕ сахуыр кодтам. Фӕлӕ нын нӕ министрад, нӕ управлени уыцы рӕстӕгӕн нын радтой сентябрь. Ӕмӕ цыдӕриддӕр темӕтӕ нӕ сахуыр кодтой сывӕллӕттӕ, кӕнӕ цы ӕвзӕр бамбӕрстой, уыдон иууылдӕр афӕдзы райдианы сентябрь иууылдӕр нӕ зонӕм сӕ абон мах зонӕм кӕцы къласы, кӕцы предметӕй, кӕцы темӕ нӕ зонынц сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ кӕцы сывӕллӕттӕ? Скъоладзаутӕ. Фыццӕгӕм къласӕй иуӕндӕс, ну иудӕсӕм кълас уже ацыдысты, уыдон уже скъола фесты. фӕфау кӕнынц. Валентина, ма уӕд зӕгъӕм, иуӕндӕс къласы чи фесты, нӕ, иуӕндӕсӕм кълӕстӕ. Уыдон нырма ахуыр кӕнынц, цӕттӕ кӕнынц сӕхи экзаментӕм. Уый фӕрсы, уый фӕрсинаг уыдыстӕм. Зонӕм ӕй, ӕмӕ сӕ фылдӕр программӕ вӕййы фӕлхатгонд ӕрмӕджытӕй арӕзт. Фӕлӕ уӕддӕр дӕттын сӕ хъӕудзӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ цы темӕтӕй нӕ бацӕттӕ кодтой сӕхи, уыдонӕй куыд уыдзысты ӕмӕ дарддӕр сӕ зонындзинӕдтӕ цы хуызы вдисдзысты? Абон махмӕ ис ахӕм бардзырд нӕ министрадӕй. Сывӕллӕттӕ иуӕндӕсӕм къласы, фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ уыдон ахуыр аз сыхгӕдтой. Иуӕндӕсӕм къласмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сын ацы санитарон уавӕр гыццыл фӕахъаз ис хуыздӕрырдӕм. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ июль, июнь нымӕ ахуыр кӕндзысты, цӕттӕ кӕнынц сӕхи, цы экзаментӕ, цы фӕлварӕнтӕ равзӕрстой, уыдонмӕ сын ис уӕлдай уавӕр бацӕттӕ кӕнынмӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ тынг дзӕбӕхӕй цӕттӕ кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фӕстиуджытӕ бирӕ хуыздӕр уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ июлы хъуамӕ уже иуӕндӕсӕм къласӕн уой мӕнӕ иумӕйаг экзамен кӕй хонӕм, уой, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кодтой. Аттестат та сын рагацау ратдзыстӕм. Ис нӕм ахӕм бардзырд, фынддӕсӕм майы онг аттестаттӕ куыд ахуыр кодтой 11 азы, уымӕ гӕсгӕ ахуыры хӕйттӕ фыццӕгӕм, дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм, цыппӕрӕм ӕмӕ афӕдзы уыдон иумӕ мах. Банымадтам, ӕмӕ итог кӕй хонынц, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты сӕ аттестатты. Ома аттестаттӕ райсдзысты. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, мӕ кӕд раздӕр уыцы иумӕйаг фӕлтӕрӕн чи уыди экзамен, уый-иу ӕнӕмӕнг цалынмӕ нӕ радтой, уӕдмӕ аттестат нӕ бон раттын нӕ уыди. Абон махмӕ ис ахӕм бардзырд, ӕмӕ аттестаттӕ райсдзысты иууылдӕр, программӕтӕ чи сӕххӕст кодта, уыдон иууылдӕр. Уый иуӕндӕсӕм къласы. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай, кӕй нӕ фӕнды дарддӕр уӕлдӕр ахуырад райсын, институтмӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ цӕуы техникуммӕ, уыдонӕн бар ис ӕмӕ уыцы фӕлтӕрӕнтӕ ма дӕттой иумӕйаг экзамен ЕГЭ кӕй хонынц, уый. ЕГЭ равзӕрстой ӕрмӕстдӕр уыцы сывӕллӕттӕ, кӕцыты хъӕуы профильный, куыд хонынц, профилон предметтӕ хими, биологи, математикӕ. Дарддӕр кӕдӕм цӕудзӕн, уый О, цы йӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр уыдон дӕтдзысты. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сын сӕ рӕстӕг суӕгъди, ӕмӕ фылдӕр сӕ рӕстӕг хардз кӕнынц уыцы предметтӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон ӕнӕмӕнг сын фӕахъаз уыдзӕнис. Йе рфарӕстӕм къласы та мӕ уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ уым фӕлтӕрӕнтӕ иууылдӕр аивтой. Махмӕ ис ахӕм бардзырд, ӕмӕ уыдон дӕр куыд загътон, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы куыд ахуыр кодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ сын мах иумӕйагӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрӕм ӕмӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ бацӕудзысты сӕ аттестаттӕм ӕмӕ фынддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм июны сын мах хъуамӕ уже раттӕм сӕ аттестаттӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй сӕ дарддӕры фӕндаг зоной, чидӕр цӕуы техникуммӕ, колледжмӕ, кӕддӕр фӕнды училищемӕ, кӕддӕр та фӕнды фӕстӕмӕ дӕсӕм къласмӕ бацӕуын. Мӕ сын уыцы уавӕр, уавӕр ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг мын ацы уавӕр чи у, санитарон уавӕр, уый сывӕллӕтты ницӕмӕй бахъыгдардта, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иу хатт ма нӕ зӕгъын, цыфӕнды афон дӕр сывӕллон ӕрбадзырдта ӕмӕ йын ахуыргӕнӕг телефон нӕ систа, ӕз ахӕм цау нӕ зонын. Иууылдӕр Бузныг, Валентина, бамбӕрстам. Цыма мӕ фӕнды бафӕрсын, ма ныхас кӕнын цавӕр хъуыддаджы фӕдыл Мӕздӕджы районимӕ, иннӕ районтимӕ уӕддӕр арӕхдӕр сӕмбӕлӕм ам. Зӕгъгӕ, дзурӕм, бирӕ адӕм сӕ куыст фесӕфтой ӕмӕ алы район дӕр архайы, цӕмӕй бынӕттон адӕймӕгтӕ, амалхъом адӕймӕгтӕ ссарой, кӕнӕ сӕм кӕд куысты бынӕттӕ и, уӕд сифтонг кӕной адӕмы куыстӕй. Фридон, дзырдӕн зӕгъӕм, Мӕздӕджы районы хъӕууон хӕдзарад дзы тынг парахат у, зонӕм ӕй. Ис дзы ахӕм адӕм, ӕмӕ нӕ куыстӕй чи фенӕхайы коронавирусы тыххӕй, уыдонӕн бынӕттон амалхъом адӕймӕгтӕ цавӕрдӕр куыст радтой? Ис, ис ахӕм хабар дӕр ис. Мӕнӕ знон ахӕм Мӕздӕги ахӕм радугӕ хонынц газет, рекламный газет. Ма уым и фыст кусӕг кӕй хъӕуы, уым раттынц рекламӕмӕ, хъӕуы повар, хъӕуы мӕ мойщик, хъӕуы мӕ борщик, хъӕуы мӕ каменщик, хъӕуы мӕ кафельщик. Ма уыдӕтты адӕм тӕккӕ райдыдтой фӕстӕмӕ, кӕмдӕрты цыдӕртӕ байгом и, мӕ сӕ адӕм... Ома сты рӕстӕгмӕ куыстытӕ, фӕлӕ уӕддӕр... Уӕддӕр о, фӕстӕмӕ сӕ агурынц адӕммӕ, ӕрбацӕуой мӕ, сӕхи ныффыссой ӕмӕ Мӕ райдауй фӕстӕмӕ кусын. Ис ахӕм хабӕрттӕ. Мӕн ам нӕ студийы уазджытӕ Людӕ дӕрӕй хъуыды кӕндзынӕ, иуӕй-иу адӕмӕн сӕ иуӕй-иу ӕфтиӕгтӕ фӕкъаддӕр сты бирӕ цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ кӕй кой кӕныс, уыдонӕн мыздӕй та цы зӕгъынц? Мыздӕй та куыд цы сын хъуамӕ зӕгъой? Кӕмӕндӕр фидынц, кӕмӕндӕр нӕ фидынц, кӕмӕндӕр ис мызд, кӕмӕндӕр нӕ. Мӕ цӕуӕт цӕй ныфсӕй сайынц сӕхимӕ? Куыд нӕ зӕгъун. Ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ алчидӕр куд сӕумӕ аци махави кӕй хонынц, локомотив не скуса фӕстӕмӕ, алчидӕр. Ерын иулдӕр баст не сты, иулдӕр. Ам балхӕдта уым ахӕм хабӕрттӕ, нӕ? Мӕ ай кусы, ай нӕ кусы. Мӕн куд гӕнӕн и? Мӕ уый тыххӕй тӕккӕ ӕвзӕрста. Ну, афтӕ адӕм, ома, куыд дын зӕгъон, растӕй куыд бамбарат. Фӕнды сӕ кусын, фӕнды сӕ адӕмы кусын, фӕлӕ нырма бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ цыдӕртӕ нӕма байгом сты, нӕ сӕ уадзынц. Нырма мӕнӕ тагъд рӕстӕджы куы байгом иуылдӕр куы байгом уой, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Иутӕ бакодтой, иннӕтӕ нӕ бакодтой. Маршруткӕйы авд лӕгӕн сӕ бон у бадын, Фӕлӕ еды Ӕфтӕстӕ дзы бадгӕ кӕнын. О, маскӕтимӕ уыдон нӕ рынчын кӕнынц, фӕлӕ ресторанты хъуамӕ фӕрынчын уой. Стӕй паркты, паркты дӕр музеймӕ ныртӕккӕ дыууӕ бон размӕ сӕ бауагътой, нӕ сӕ ауагътой. Мӕ сын дзырдтон, паркы адӕм улӕфынц едӕй. Сыгъдӕг уӕлдӕф. Сыгъдӕг уӕд мӕ сӕ уым куыд хъуамӕ фӕрынчын уой. Уырдӕм дӕр сӕ нӕ уагътой, ӕртӕккӕ сӕ бауагътой. Бирӕ хабӕрттӕй. Мӕ адӕм игуцъыл къуылымбысте тарст адӕм бирӕ. Йен дӕнцӕгӕн ӕз дзурын иу сыхаг адӕймаг мын и, ртӕмӕн, ртӕмӕн ахизы. Рудзынг байгом кӕны, салам ратты, бынмӕ уӕддӕр хиз, нӕ дам хизын. Нӕ уӕнды? Нӕ уӕнды, тӕмӕ мидӕгӕй бадыд, тӕмӕ нӕ хизы. Йӕ сывӕллонӕн йӕ дусимӕ, мӕн дзурын, тӕмӕ рахизут, тӕмӕ. Исты кӕндзыстут, ма рахаут иу бон уыцы фатерӕй. Адӕм тынг фӕтӕрсысты. Мӕ иу гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, массовый психоз ис, ну, ӕвӕццӕгӕн, алчи хуызӕн удӕй дӕр тыхджын нӕу, стӕй Фридон, мӕн афтӕ зӕгъыс, мӕн афтӕ зӕгъыс, паркты ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ӕхсӕнадон бынӕттӕ чи сыхгӕдта, уыдонимӕ-иу хыл нӕ, фӕлӕ уӕддӕр-иу уайдзӕф бакодтай. Ӕмӕ ды дӕхӕдӕг цӕмӕйдӕр хицауады минӕвар куы дӕ ӕмӕ хицауадыл куы сӕвӕрдтой уыцы хӕстӕ, цӕмӕй сӕ сыхгӕной, уӕд кӕимӕ хыл кодтай ӕмӕ кӕй ныхмӕ хыл кодтай, уыдон чи сты? Уыдон чи мӕнӕ сӕхи взӕр чи дардтой, уыдон. Адӕм. Адӕм. Фӕлӕ ӕмӕ уыдон дӕр паркмӕ рацыдысты, цӕмӕй дӕ загъдау сыгъдӕг уӕлдӕфӕй аулӕфой. Ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ тардтай ӕви сӕ уырдӕм чи нӕ уагъта, уыдонимӕ загъд кодтай? Уырдӕм сӕ чи нӕ уагъта, уыдон. Ага. Хорз. О, бафӕрсинаг дӕн Германы, уӕддӕр мӕнӕ ӕмӕ не студи дӕр фӕдзурӕм ацы низ, ногӕй та йӕ зӕгъдзыстӕм, сфӕлхат кӕндзыстӕм. Ацы низ у, чи нӕма рцыди ахӕм, ӕмӕ кӕд, кӕд рӕдийӕм, уӕддӕр уый тыххӕй ӕмӕ раздӕр ахӕм дӕнцӕгтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ ныр ахуыр кӕндзыстӕм мах нӕ рӕдыдтытыл, хицауады уӕнгтӕ дӕр, сӕ дӕлбар чи сты, уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй нӕ уый гӕнӕн дзы нӕй, уый дзурынц ӕппӕт дунейы дӕр. Ӕмӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды Германимӕ ныхас кӕнын, Германы ахуырады процесс куыд арӕзт цыди, ныййарджытӕ дӕр уымӕй размӕ ам дзырдтой, разы кӕй не сты, ахуыргӕнджытӕ дӕр дзырдтой, куыд кусынц ӕмӕ сын куыд зын у рӕдыдты тыххӕй. Фӕлӕ ныры гӕнӕнимӕ рӕдыдтытӕ хынцгӕйӕ, куыд араздзыстут, зӕгъӕм, сымах уӕ куыст Ногиры скъолайы? Ну, рӕдыдтытӕ бирӕ уыдис алкӕмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ иуылдӕр махӕй гӕнгӕ нӕ уыдысты. Фыццаг дӕргъы уый уыди техникӕйы фадат. Алы хӕдзары дӕр, алы сывӕллонмӕ дӕр нӕй техникӕ. Ай фыццаг проблемӕ у, ай аразын хъӕудзӕни, ӕвӕццӕгӕн, фӕззӕгмӕ. Мыййаг та ногӕй кӕд ацӕуӕм дистанционный ахуырмӕ уый. Дыккаг уый у, ӕмӕ ахуыры платформӕтӕ чи сты, интернет-платформӕтӕ, уыдон иуылдӕр нӕ фӕрӕзтой кусын. Утӕппӕт адӕм куы бацыдысты иу платформӕтӕм, о, уӕд ӕрлӕууыди куыст. Ӕмӕ уый дӕр махӕй гӕнгӕ нӕу, фӕлӕ министрад дӕр, иуылдӕр кусынц ууыл ӕмӕ хуыздӕр райдайы архайын. Уый у дыккаг сӕйраг проблемӕ. Ну, ӕртыккаг уый тӕрсынц адӕм, тӕрсынц адӕм, кӕй баззайдзыстӕм дистанционный ахуырыл, уый. Герман, ёмӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ацы ран бӕлвырддӕр, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куы рацыдис ацы хабар ӕмӕ сывӕллӕтты сӕ хӕдзӕрттӕм куы арвыстой, уӕд Людӕ адӕм удаист фесты. Иутӕ фӕтарстысты, зӕгъгӕ, хӕдзӕртты нӕ ныууадздзысты, ӕддӕмӕ нӕ нал рауадздзысты, скъолатӕ нӕ нал хъӕуынц, бындзарӕй сӕ ахафдзысты, зӕгъгӕ, уый онг бацыди, ӕцӕгӕйдӕр уыцы ныхӕстӕ уый онг райдыдтой. Ӕмӕ, дам, нӕ хӕдзӕртты баддзыстӕм, зӕгъгӕ, иннӕтӕ ӕцӕгӕйдӕр бонтӕ нымадтой. Мӕн ӕрдӕбон цы ныййарӕджы кой кодтон, вакцинӕ ӕрхъуыды кодта, зӕгъгӕ, уыдонау бонтӕ нымадтой, цӕмӕй рӕвдздӕр сӕ сывӕллӕтты фӕстӕмӕ скъоламӕ арвитой. Герман, ды кӕцытӕм хауыс, кӕцыты вварстӕ дистанцион ахуырад дын фылдӕр дӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр бынат бацахста йӕ хорздзинӕдтӕй, ӕви дзы уӕддӕр фылдӕр аипптӕ уыныс? Хуыздӕр уаид иудӕр скъоламӕ куы рацӕуиккой, уый. Фӕлӕ нӕй зӕгъӕн афтӕ ӕмӕ дистанционный ахуыры баззайдзыстӕм. Уӕд утӕппӕт скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндон бынӕттӕ сывӕллӕттӕн цӕмӕн аразынц, кӕмӕн саразынц? Уый фыццаг. Дыккаг, нӕ министрад иуылдӕр куыд загътой, обстановкӕ кӕд фӕхуыздӕр уа, низ кӕд гыццыл цӕуа иуварс, уӕд рацӕудзыстӕм скъоламӕ. Мыййаг куы нӕ уа афтӕ, уӕд уӕддӕр цӕттӕ кӕнӕм нӕхи дистанционный ахуырмӕ. Фӕлӕ уый тыххӕй загъта Герман, мӕнӕ дын дӕн хӕстӕ мӕхимӕ фӕнысан кодтон, мыййаг та дам нӕ кӕд фӕззӕджы бахъӕуа, зӕгъгӕ, фӕстӕмӕ хӕдзӕрттӕм ацӕуын. Ничи ницы зоны. Министр, Уӕрӕсейы ахуырады министр Кравцов, стӕм нӕхи бынӕттон министр Башарина Людмила, уыдон загътой, дистанционный, дистанцион ахуырад, кӕй зӕгъын ӕй, уый хъӕуы, фӕлӕ куыд элемент, куыд хай, иумӕйаг ахуырады хай, ӕнӕуи та классикӕмӕ кӕй рацӕудзыстӕм, Уый сфӕсмон нӕ кӕнын. кой кодтам. Ӕз фӕсмон нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый ахӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм фарста у ахуырад, ӕмӕ ис мӕй дыууӕ-ӕртӕ мӕй дӕр, афӕдз дӕр ис бафӕразӕн, фӕлӕ уӕддӕр кӕд нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ райсой аккаг ахуырад ӕмӕ хъомылад, уӕд, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй хъуамӕ ахуыргӕнӕг уа йӕ сывӕллӕттимӕ, уына сын сӕ цӕстӕнгас, уына сын, уына сын сӕ зындзинӕдтӕ, цӕмӕй сын хъӕуы баххуыс кӕнын, раппӕла сӕ, фӕхыл сӕм кӕна, куы хъӕуа, уӕд. Вот куыд ӕй зӕгъон, живое общение уырыссагау бахатыр кӕнут, уый ничи баивдзӕнис. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыдзӕнис, чи зоны ма цыдӕр, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ограничительные меры могут быть, фӕлӕ мӕнӕ бынтон иуылдӕр рацӕуӕм, зӕгъгӕ. Валентина, иу сусӕгдзинад дын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ныртӕккӕ Люда нӕ программӕйы режиссер чи у, Юлия Иванидзе, зӕгъгӕ, уый дӕр алы бон куыстмӕ рбацӕуы, йӕ сывӕллӕттимӕ скъолайы хабӕртты фӕдыл куы фӕтох кӕны, уый фӕстӕ. Ӕмӕ куы рбацӕуы, уӕд уый дӕр афтӕ фӕзӕгъы, цы зӕгъын куыстай, ныронг кӕм уыдтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ та, дам, вакцинӕ хъуамӕ ӕрымысон мӕхӕдӕг, зӕгъгӕ. Кӕд мӕ Юля хъусы, уӕд йӕхӕдӕг дӕр уый мидӕг ис, ӕмӕ бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы цы ныл ӕрцыдис, уыцы зӕй фыдбылыз нӕ хонын, уымӕн ӕмӕ кӕддӕриддӕр низтӕ уыдис, адӕм семӕ тох кодтой, бахаудыстӕм ахӕм уавӕры, ӕз дзы ахӕм трагедия дӕр дзы ницы ис. Кӕд нӕ уыдис низ, кӕд нӕ кодтой йемӕ тох. Фӕлӕ ӕз цы хъуыды зӕгъынмӕ хъавын? Зонут ӕй, уӕхӕдӕг фӕстаг рӕстӕджы ахуыргӕнӕджы кадр хауди, скъолайы кадр хауди. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕм афтӕ кӕсы, абон ныййарджытӕ дӕр, ӕхсӕнад дӕр бынтон ӕндӕр цӕстӕнгасӕй ракастысты скъоламӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, мӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ кад дӕр фӕбӕрзонддӕр уа. Стӕй ныййарӕг, зонут ӕй уӕхӕдӕг. Мӕнӕ ныртӕккӕ дохтыртӕн куыд? Уый тыххӕй хъуыды кодтой ацы низ. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕгы професси кӕддӕр дӕсныйад кӕддӕриддӕр уыди кадджыныл нымад. Ноджы мах ирон адӕмӕн аргъ кӕд нӕ кодтам. Фӕстаг рӕстӕджы та цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрхауди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕмӕндӕр, дам, йӕ сины саст фӕрӕстмӕ и. Махӕн дӕр кӕд ахуырадӕн уой Рӕстырдӕм фӕуаид, о. Стӕй ма мӕн зӕгъын фӕндыдис, кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу хабар. Мӕн ӕрдӕбон ӕххуысы тыххӕй дзырдтой мӕнӕ нӕ мӕздӕггаг уазджытӕ. Махмӕ ис горӕты Дзӕуджыхъӕуы ис муниципалон программӕ бирӕ азты дӕргъы. Бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, ӕххуысхъуаг чи ййафы, ахӕм сывӕллӕттӕ мӕнӕн ме скъола иу сӕдӕйы бӕрц сты. Ӕмӕ кӕд ахуыр нӕ кодтой сывӕллӕттӕ, уӕддӕр горӕты хицауад, муниципалон органтӕ чи сты, уыдон иунӕг бон дӕр нӕ ныууагътой. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ хӕринӕгтӕ сын цы сын хъуыди, уыдон сын паёктимӕ ӕрвыстой скъолатӕм ӕмӕ ахӕм бон нӕ баззади, ахӕм бинонтӕ, ахӕм сывӕллон нӕ баззади, йӕ хӕрды хай кӕмӕн нӕ радтой, аходӕн дӕр ӕмӕ сихор дӕр лӕвар кодтой скъолаты. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, иууылдӕр баргонд цыдысты. Мӕнӕ афтӕ чидӕр айрохи, зӕгъгӕ, рох бынаты аззади, ахӕм ном нӕ уыди махмӕ горӕты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр ӕвзӕр хъуыддаг нӕу, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн уыдис, мӕ сын уыцы паёктӕ мауал радтаиккой. Дзӕуджыхъӕуы уыцы хъуыддаг лыггонд ӕрцыди, фӕлӕ ма нӕм уымӕй размӕ Ногирӕй уыдысты администрацийы кусджытӕ ӕмӕ сӕ уыцы фарстайы бафарстам, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн ӕххуысхъуаг чи сты ӕмӕ скъолайы ӕнӕмӕнгӕй кӕмӕн лӕвӕрдтой хӕринаг, уыдонӕн ныртӕккӕ сӕ хӕдзӕрттӕм ласынц уыцы хӕринӕгтӕ ӕви нӕ? Ногиры коймӕ Герман фестъӕлфыди. Хъӕуы, фӕлӕ ӕз цы зонын, нӕхи хъӕуы администраци тынг ӕххуыс кодтой афтид сывӕллӕттӕ кӕмӕй уыдонӕн нӕ, фӕлӕ хистӕртӕн дӕр хъӕуы хуыз кӕмӕн хъуыдис, алкӕмӕн дӕр баххуыс кодтой. Скодтой мӕнӕ паёктӕ кӕй хонынц, уыдон скодтой, мӕ сӕ хъӕуы ралас-балас кодтой хӕдзӕрттӕм. Ома скъолайы лӕвар чи хордта, уыдон уыдонӕн дарддӕр дӕр ластой, скъолайы куыд хордтой, афтӕ лӕвар хӕринӕгтӕ, уый бафӕрсинаг уыдтӕн. Таймураз цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ. Мӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ мах цӕуыл дзурӕм тӕккӕ, мӕнӕ уыцы пакеты тыххӕй, мӕнӕ адӕмӕн алы регион дӕр афтӕ нӕ уыди. Ӕз дзы никуы федтон, никуы фехъуыстон. Мӕнӕн дарддӕр, кӕд мӕнӕ нӕ Уарсмӕ цы республикӕ, кӕд уым хос кодтой, кӕнӕ. Дарддӕр мӕнӕ Уӕрӕсырдӕм. Цӕгат Кавказы уый тынг уӕлиау ӕвӕрд у уыцы хъуыддаг. Ахӕм афтӕ мӕнӕ ӕз бирӕтӕн бадзырдтон, исты ма кӕнӕ афтӕ ничи цӕуы. Дӕхи дын иу фарстой, нӕ цӕй кой кӕныс сӕ? О, цӕй кой кӕныс, зӕгъгӕ. Махмӕ ахӕмтӕ чи хӕссы, куыд хӕссынц. Ома, куыд афтӕ бацыдысты, пенси райстой, уыцы пенси балхӕдтой мӕ стӕй бахастой. Ахӕмтӕ сӕм уый Фӕлӕ мӕн афтӕ исчи баххуыс кӕна. Кӕмӕн ӕххуысгӕнинаг уыдысты, уымӕн-иу йӕхи пенсийӕ балхӕдтой. О, мӕн волонтертӕ кӕй хонынц. Зӕгъынц, сӕхи сойӕ, дам, сын-иу сӕ былтӕй сӕрстой. Фӕлӕ махмӕ афтӕ нӕ уыди, махмӕ. Махмӕ горӕты номхыгъдтӕ скодтам. Мах ныййарджыты бинонты уавӕртӕ хуыздӕр зонӕм алы скъолайы дӕр рӕвдауын. Мӕ уыцы номхыгъдтӕ мах балӕвӕрдтам муниципалитетмӕ. Мӕ уыдон ма сӕхи хъӕдӕй дӕр ӕххуыс кодтой. Мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, Уыдоны уӕлдай ма сын ноджыдӕр ӕндӕр ӕххуыс дӕр уыдис. Алкӕмӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ чи баххуыс кодта, уыдонӕн иу. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Валентина, иу хъуыддагӕй ма дӕ мӕ зӕрдӕ афӕрсын ис. Кӕддӕр зонын ӕз уыцы район, дӕ скъола цы ран ис, уый Дзусы-фырты номыл уынгыл. Ӕмӕ кӕддӕр уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ дӕ скъолайы бӕстыхай уыдис кӕройнаг бӕстӕ. Дарддӕр быдыр, ӕмӕ дзы уӕртӕ Досаф, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, уый хӕдтӕхджытӕй куыд ратӕх-батӕх кодтой, уый дӕр зынди. Фӕлӕ ныр уым дарддӕр цӕрӕн хӕдзӕрттӕ бирӕ сарӕзтой. Гӕнӕн ис ӕмӕ уыл цавӕрдӕр уӕлӕмхасӕн уаргъмӕ ӕрӕнцадис, сывӕллӕттимӕ баст чи у, ахӕм. Ӕмӕ ныр уӕ ахуыргӕнджытӕ бынтондӕр куыд фӕзӕгъынц, сӕ куысты бын нӕ фесты, ӕхсӕвӕй-бонӕй уыйас сывӕллӕттӕ ӕмӕ Ӕз сын уыйас куыд адӕмы. фӕзӕгъын, скъолайы чи баззади, уый баззади мӕ кусы. Кӕй нӕ фӕндыди, уыдон раджы ацыдысты. Ерунӕй зӕгъын, мӕмӕ ис Валентинӕ ма дӕ цал ацыди? Цал дзы ацыдис, иу дӕр нӕ. Ме скъола иу дӕр нӕ ацыди. Уый, может, 20 азы размӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ ничи цӕуы. Уымӕн мӕ зонынц, скъолайы баззадис ахӕм адӕм, ӕмӕ ӕцӕгӕдӕр йӕ куыст чи уарзы. Йе нӕ фарсмӕ ног скъола сарӕзтой, хъуамӕ йӕ мӕнӕ сентябры байгом кӕной. Фӕлӕ уӕддӕр махӕн нӕ сывӕллӕтты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ Мем чи, чи тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы уыцы ног скъоламӕ, сымах ӕви кӕмӕн арӕзт Ӕз тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕлӕ мӕ уӕддӕр, уӕддӕр сывӕллӕттӕ нӕ фӕцух дӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕм куыд уыдис, 1926 сывӕллоны мӕм уыди, мӕ нырма абон дӕр уым сты. Уым та уыдзӕнис ног скъола, диалог хорз скъола у, мӕнӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ Нырма нӕ цӕуынц, кӕд фӕстӕдӕр ацӕуой, уӕд ныййарджыты бар уыдзӕнис. Район тынг, тынг стыр у. Зӕгъын мӕ уый фӕнды, ӕмӕ иу хатт ма зӕгъон, абон нӕ ныййарджытӕн дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр мӕ стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр бамбӕрстой, сӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрд уыди, уый, ныййарджытӕ дӕр. Уыди зындзинӕдтӕ, уыди фарстатӕ, фӕлӕ сӕ иу дӕр лыг кодтам, куыд цыдысты нӕм, афтӕ сӕ лыг кодтам. Ӕмӕ нӕм ницы проблемӕ уыдис ахӕм, мӕнӕ саразын кӕмӕн нӕй, дзуапп раттӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм проблемӕ нӕм никуы уыдис. Мӕгайтма. Мӕ гӕсгӕ уый ӕппӕты вазыгджындӕр у. Сӕ сын сӕ сахуыр кодтам сывӕллӕтты, не? Уый раздӕр дӕр хорз ӕхсадтой. Иугӕр афтӕ дзурӕм, сӕ къухтӕ хсын сӕ сахуыр кодтам, уымӕ ацы низимӕ, уый ныхмӕ нын цавӕр хотыхимӕ мӕ фӕрсы, фӕнды Таймуразы бафӕрсын. Ам фенцайӕм ахӕм хъуыдыйыл, ӕмӕ махӕн хъӕуы бахъахъхъӕнын нӕхи. Ирыстон армыдзаг йеддӕмӕ нӕу. Дӕумӕ гӕсгӕ, цавӕр хотыхӕй спайда кӕнын хъӕуы мӕнӕ мах ныртӕккӕ коронавирусы ныхмӕ нӕхи бахъахъхъӕныны тыххӕй? Нӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг цы у? Сӕйрагдӕр хъуыддаг ӕз нымайын хъусын хъӕуы хистӕртӕм, хъусын хъӕуы хицауадмӕ. Ёсы куыст чи зоны, куыд дзуры, хицауад специалист урсагау, нӕ? Ёй дын куыд зӕгъы, ёмӕ хӕстӕг цу мӕ хи хъахъхъӕ. Хистӕртӕ дын куыд зӕгъой, хицауад дын куыд зӕгъой, ёмӕ куы хъусай, уӕд нӕ фӕрӕдидзынӕ. Иу ахӕм таурӕгъ нӕ фыдӕлтӕ загътой, иу лӕппу службӕ кодта, раг раджы кӕддӕр, уӕлӕ. Ӕмӕ-иу кӕрӕдзимӕ фыстой, ныййарджытӕ йӕм фыссынц, куыд дӕ службӕ куыд цӕуы, зӕгъгӕ, уый дӕр фыссы, нӕхимӕ куыд ис, зӕгъгӕ. Мӕ йӕм фыссынц, дӕ службӕ куыд у, дӕхи хорз ӕвдисыс, не вдисыс, ма фегад кӕн нӕхи ирон адӕмы, нӕ бинонты нын ма фегад кӕн, дӕ фыды ном ма фӕчъизи кӕн, ахӕмтӕ йӕм фыссынц. Мӕ сӕм уый дӕр фырдыгӕй дзуры, фыссы. Вот фысгӕ кодтой, тӕккӕ телефоне дзурынц, фӕлӕ. Баба, службӕ кӕнын дӕн сон дӕр, дам, ницы уппыны дӕр. Мӕ, дам, нӕхимӕ куыддӕриддӕр уый афтӕ у. Хистӕр дын загъта, мӕ кӕстӕр бакодта. Мӕ, дам, хистӕр фӕзӕгъ, мӕ, дам, мӕ кӕны, мӕ, дам, мӕнӕн сон у. Мӕ уӕ зӕрдӕ, дам, ма хсайӕд, ӕз, дам, уӕ сӕрмӕ чъизи кӕндзынӕн. Уӕздӕр уый тыххӕй зӕгъын, хистӕрмӕ хъус, хицауадмӕ хъус, мӕ дын уыдон куыд зӕгъынц, афтӕ бакӕн, мӕ дын гыццыл уӕд растдӕр уыдзӕнис, мӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ ӕрдӕбон ахуыры тыххӕй загътой, мӕ, дам, фӕстӕмӕ уыцы дистанцион демократон зӕгъгӕ, ӕнхъард. Сывӕллӕттӕн та мӕ куыд фӕнды, ахуыр кӕнӕн тагъд мӕйы скъолайы. Фӕстаг дыууӕ мӕй та дистанционмӕ сын оценкӕтӕ куы дзӕбӕх ма экзаментӕм куы нал цӕуой. Афтӕ цы куы уӕд ахӕм уӕддӕр уыдон ӕхсызгондӕр никӕм уӕд. Мӕнӕ уый дӕр фарӕстӕм къласӕн сӕ уаргъ айстой. Мах иууылдӕр алчидӕр скъоладзау уыдис. Фӕлварӕнтӕ аивтой. Фӕлварӕнтӕм куы нал цӕуиккой, фӕлварӕнтӕм. Ну, сын хорз уаид. Фылдӕр дӕхи бинонты уӕнгты кой кӕныс, ӕви цӕгӕй дӕр гас Мӕхи кой. Мӕхӕдӕг скъоладзау нӕ уыдтӕн, мӕ мын йӕ бацыдтӕн. Ну, фӕлварӕнтӕ ӕнцон нӕ вӕййынц. Мӕ сын афтӕ вообще оценка дӕр мӕ сордтой мӕ та мӕ дзӕбӕхӕй хорз нӕу сывӕллонӕн. Фӕлӕу та йӕ нервтӕ нӕ хӕлынц. Сӕхимӕ бады дыууӕ мӕй мӕ авд мӕй кӕй ахуыр кодта. Средний вывески скодтой мӕ оценка сӕвӕрдтой. Мӕ дзӕбӕх Абон царды домӕнтӕ ӕндӕр сты ӕмӕ цыфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр интернет дӕр ис. Уыцы платформӕтӕ, ахуыры платформӕтӕ сты ӕмӕ цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ хорз ахуыр кӕной ӕмӕ царды ма фесӕфой, уый тыххӕй сӕ уӕддӕр уый хъӕуы ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ уый бынтон сӕрмагонд куыд нӕ уа, фӕлӕ куыд ӕххуысгӕнӕн мадзал, афтӕ ис гӕнӕн, ӕмӕ хъуамӕ афтӕ уа ӕнӕуи дӕр. Фӕлӕ классикон ахуырад ничи аивдзӕн. Нӕ, нӕ рӕстӕг тынг-тынг тагъд цӕуы, ӕцӕгӕйдӕр, куыд нын зӕгъынц, афтӕмӕй, ӕмӕ Валентина хӕрзцыбырӕй ма мӕнӕ цы бӕрӕгбон хъуамӕ уа хистӕркъласонтӕн ӕмӕ скъолайӕ чи фӕндараст кӕны, уыдонӕн, уый цы хуызы ныр уыдзӕнис, цӕмӕй зӕрдӕсастӕй ма цӕуой скъолайы? Хӕрзцыбырӕй мӕ уӕд уыцы хъуыды зӕгъдзӕни Герман дӕр, хъӕу та куыд уыдзӕни? Дыууӕ хъуыдыйады. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг кӕй фӕхонӕм, уый сын нӕ уыдис ацы хатт, уый дӕр уыдис. Уый зонӕм, о, нӕ уый. Фӕлӕ аттестаттӕ куы дӕттӕм сывӕллӕттӕн, уӕд ӕнӕмӕнг уыдзӕнис, куыд фӕкӕнӕм ӕнӕмӕнг, афтӕ актовый, актовый залы Дидинджытӕ, музыкӕ дидинджытӕ, арфӕтӕ ныййарджытӕй, сывӕллӕттӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнджытӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый уыдзӕни. Герман? Кӕд бар уа, уӕд ӕй уыдзӕн. Горӕты куыд уа, хъӕу дӕр афтӕ вӕййы. Мӕнӕ балтӕ кӕй хонынц рауагъдонты, скъола каст чи фӕци, уыдоны бӕрӕгбоны балтӕ уыдзысты ахӕмтӕ изӕртӕ? Уыдонӕн уыдон бӕрӕг нӕма. Бӕрӕг нӕма у. Уыдхӕй ма Роспотреб санитарный нормӕтӕ куыд зӕгъой, Кӕд бар радтой ресторантӕ байгом кӕнын, уӕд хорз. Бамбӕрстам, бузныг. Стыр бузныг уын. Абон нӕм кӕй сымбӕлдыстут, уӕлдайдӕр мӕнӕ Мӕздӕг тынг дард фӕндагыл ссыдысты ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр дзӕбӕхӕй куыд ныххӕццӕ уат, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕнӕ бӕрӕгбон ӕрбацӕуӕм, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, хуыцаубоны кӕрдӕгхӕссӕн бӕрӕгбон. Мӕ хорӕй дӕр ӕмӕ кӕрдӕгӕй дӕр хъӕуон цӕрджытӕ цух куыннӕ уой, ахӕм арфӕ не ппӕт дӕр. Стыр бузныг. Бузныг. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ абоны уазджыты хъуыдытӕ адӕмы хсӕн цъӕх талатӕ куы суадзиккой. Йӕ фидӕныл чи нӕ хъуыды кӕны, ахӕмтӕн цӕрын уыцы фидӕны зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзысты уӕд. Раст у адӕймаг фӕндтӕдӕттӕг Хуыцау аразӕг, зӕгъгӕ. Фӕлӕ абон нӕхӕдӕг куы нӕ фезмӕлӕм, уӕд ын райсом иунӕг Хуыцау дӕр нӕ баххуыс кӕндзӕн. Дуг ахӕм у, ӕмӕ зындгонд советон фӕтӕджы ныхӕстӕ ахуыр, ахуыр ӕмӕ ахуырӕн сӕ нысаниуӕг ноджы ахсджиагдӕр кӕны. Стыр хъуыддӕгтӕн сӕ ратӕдзӕн чиныг ӕмӕ фыссӕнгарзӕй вӕййы. Уый зӕрдылдаринаг у, фидӕн ӕнӕмастӕй цӕринаг чи у, уыдонӕн. Ахӕм уыди дзурыны аккаг нӕм чи фӕкаст абон, уыцы темӕ райсомӕн дӕр та исты бынат уыдзӕни. Хъусын уын кӕндзыстӕм. Абоны цауты тыххӕй уын чысыл фӕстӕдӕр базондзыстут уырыссаг ӕвзагыл хабӕртты рауагъдӕй. Уый уыцы хайады бар кӕнӕм нӕ телекомпанийы эфир кӕд сарӕхсиккой, сымахӕн та уал зӕгъӕм хӕрзбон. Рӕстмӕ уӕнт уӕ фарны хъуыддӕгтӕ, фембӕлдзыстӕм та.